ХӀинца хӀокху деа шарахь мунафикъаш, гӀазкхийн лайш, национал-предательш, цара лелориг дийцича-м хьеравер ву стаг. Церан ямартлонаш, церан инкарлонаш, церан декъаза бовлар дийцина вер вац. Делахь хӀокху тӀаьхьарчу хенахь, хӀинца цара и лело ловзуш, референдум йи шаьш хӀокху, цхьа конституци тӀеийци шаьш, хӀинца цхьа выбораш ер ю шаьш. Мичахь ю церан референдум? Хьанна дош хетта иза хӀокху дуьнен тӀехь? Мичахь ю церан конституци? Хьанна дош хетта и хӀокху дуьнен тӀехь? Хьан тӀелаьцна иза? ХӀан, хӀинца оцу выборашкахь мила хӀоттор ву цара цигахь? ХӀун выбораш хир ю цигахь? ХӀун выбораш хила аьтту бу кху чохь? Вайца тӀом беш, вай мостагӀаша хӀокху вай махкахь куьйгалхо мила хӀоттор ву? МостагӀа хӀоттор ву. Шаьш санна, вай нохчийн халкъана уггар ца веззарг, бӀаьрга ван ца веззарг. Шаьш санна мостагӀа хӀоттор ву цара. ДӀо а доьгӀна ГӀалгӀай махкахь гина ма ду. Цу халкъана мага а мегаш, цу халкъана та а товш. Баккъал шен халкъах дог лозуш президент ма вара цигахь. Аушев Руслан, хӀумма ледара а воцуш. Тоьхна и дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана ФСБ белхало вайти цара. Тахана ша цу гӀазкхийн лай ву иза, хӀинца и шен халкъ дуьйхьа, цу гӀазкхийн дуьйхьа амале дало гӀерташ къахьоьгур ду-кх цо. И саннарг боьхур ву-кх цара кху чохь, милла цара хӀоттабахь. Цундела вай чӀогӀа хьекъале хила деза. Вай чӀогӀа сема хила деза. Вай гӀазкхийн дикане сатийса ца деза. ГӀазкхий вай мостагӀой бу. ГӀазкхаша хӀоттош верг а вай мостагӀа ву. Цара цунах президент аьлча а, цара цунах хӀун аьлча а, вайна мостагӀа ву иза. Вай халкъан мостагӀа, Делан мостагӀа.